karai mburuvicha Fuerza Aérea Paraguaya pegua, General del Aire Arturo Javier González Ocampo, karai mburuvicha Estado Mayor General de la Fuerza Aérea de la Fuerza Aérea Paraguaya pegua, General de División Aeronáutica Edilberto Salinas Olmedo, karai mburuvicha Brigada Logística pegua, General de Brigada Aeronáutica Edwin Ramón Martínez González, karai mburuvicha Comando de Regiones Aérea pegua, General de Brigada Aeronáutica Óscar Javier Santa Cruz Céspedes, karai mburuvicha Primera Brigada pegua, General de Brigada Aeronáutica Carlo Carlos Augusto Gómez Trelles, karai mburuvichakuerakue Fuerza Aérea pegua ha Brigada Aerotransportada pegua, mburuvichakuéra Estado Mayor de las Grandes Unidades, kuñakarai sãmbyhyhára Fundación Virgen de Loreto pegua, Arquitecta Marta Cabrera de González ha nemoirũva, mburuvicha maymáva angirũ retã, mburuvicha tendotaite mbytegua, mburuvicha mboyvegua ha ambuévape. Ko che ñe'ẽ ñepyrũrãme ame'ẽ che aguyjevete karai Paraguái yvategua pu'aka motenondehárape, mburuvichakuéra ha pepirũ poravopyrépe. Peimére orendive ha pembojeguáre ko aty guasu, jagueromandu'ávo opóvo kurusu vevégui ára ha Miguel Arcángel marangatu ára, ha oñeme'ẽhápe pyti'ajegua péa hína medalla, karai tendotaite mbytegua mboyvegua ha ambuévape. Oñemoheñói hague guive opóvo kurusu vevégui mbo'ehao haimete 60 ári tapykuévo. Ko novusu kurusu vevegua ohekombo'e jepéma 14.000 tapichápe ikatupyrýva añetetéva opo hag̃ua hekopete kurusu vevégui ha oguejy hag̃ua syryrýpe helicóptero-gui. Avei ikatupyrýva upéi jepo oñondivepa ýpe ha tembiapo ñondivépe. Ohechukávo imbaretéva hetépe, iñarandúva, heko yvatéva ha ohekáva ñemotenonde, ha'éva umi mba'e ohechukáva opóva kurusu vevégui reko ha ombohapéva opaite mba'e apo, pya'e ha hekópe. Opóva kurusu vevégui mbo'ehao rembiasakue ningo kokueheveténte, jepémo péicha ombyaty umi mba'e iporãvéva ojejapova'ekue tapicha pytyvõme. Ojepo, ojeheka, ojejuhu ha ojereru haguépe tapichakuéra Cháko hekorãrívagui térã ojeity hi'upyrã kurusu vevégui umi tenda y ojupi hague rupi, oñeme'ẽ pytyvõ oikotevẽvape. Jepo kurusu vevégui ningo peteĩ tembiapo ojejopéva tatápe ha opytáva ñande rete ha ñande ángare ñande pytu paha peve. Ha tekotevẽ ñañangareko upe tatarendýre oúva ñandéve umi opóva kurusu vevégui ypykuégui. Jerovu rehese ha ñañembojoajúva tetã rayhu ha jepo ao vevúi asýre. Ko ára ijojaha'ỹvape amog̃uahẽse che jehechakuaa maymáva novusu kurusu veveguápe oĩva hikuái ñane retã yvate gotyo. Pe hembiapo porãitáre. Ha péina ko árape oñeme'ẽva avei ijapyteguápe Brigada Aerotransportada Pyti'a Jegua, peteĩ tendotaite mbytepegua ha po mboguehápe. Ojehechakuaávo chupekuéra heko py'aguasúre, tekove ñaña ñuhã renondépe ha ohechukáre ikatupyryha hikuái. Péicha avei ajerure maymáva Brigada Aerotransportada guápe ko ára guasuetépe opokóva ñane korasõ ha umi mandu'a porã oúva ñandéve opóva kurusu vevégui ypykuégui. Ñamoingove hag̃ua ñane ñe'ẽme'ẽ ñamba'apo hag̃ua kane'õ'ỹre ñane retã ha ñane retãguáre. Ñane rembiapo repykue ha pe jerovia kuimba'e ha kuñáre novusu kurusu vevegua Silvio Pettirossi-re, heseve ñane rembipota ha ñane remiandu joja ñanemboretia'éta jajuhupyty hag̃ua ñande kéra yvoty. Jepémo sapy'ánte ñañeme jepémo sapy'ánte ñame'ẽvo ñande rekove hesehápe, ñamoñe'ẽta hag̃ua ñamoñe'ẽte ñamoñe'ẽte hag̃ua pene pe ñe'ẽme'ẽ jajapokuaava'ekue guarini yvatégua ñorãirõharaháicha. Opáva tembiapo ningo oguereko peteĩ mba'e mongu'eha. Ha péicha avei opokóva opóva kurusu vevégui oguereko hikuái Miguel Arcángel marangatúpe. Jagueromandu'áva 29 jasyporundy jave. Opytáva maymáva akãme ha'égui Tupã rembijokuái oñangarekóva yvága ha upe guive oñangareko maymáva opóva kurusu vevégui rehe. Ndaipóri jeporavo iporãvéva upévagui oñangareko hag̃ua opóva kurusu vevégui rehe. Jaikuaágui Miguel Arcángel ha'eha umi Ñandejára rembijokuái ruvicha, upévare jahechakuaava'erã jarekoha peteĩ marangatu ijojaha'ỹva ha ohekokatúva, ombohetia'éva opóvo kurusu vevégui anga. Upégui ou pe pytyvõ tuichaitéva ha ome'ẽva ñandéve jepo peteĩha guive, taha'e py'aguapýpe térã ñorãirõ aja. Ha upéva rupi oiko Novovusu kurusu veveguágui temi ra'arõ porã ho'áva yvágagui. Ko aty guasu rupi opytáva opytátava mandu'arãme rohechakuaase heta tendotaite guasu ha tendotaite, tendotaite mbytegua ha tendotaite mboyvegua ha ambuévape, rome'ẽvo chupekuéra Brigada Aerotransportada pyti'a jegua. Ojepytaso haguére hikuái ha ojapo ha ojapo porã haguére hembiapokuéra ko motenondeha guasúpe, ha ombotuichavére Noovusu Kurusuvevegua katupyry ñorãirõrãme. Karai poravopyre. Amog̃uahẽse peẽme che jehechakuaa tuichavévare ápe ñane retã rechaukaha ha karai Paraguái yvategua pu'aka motenondehára renondépe. Maymáva remiandu porã peẽme g̃uarã. Aguyjevete ha jahechakuaa rehe peẽ pende rembiapo kane'õ'ỹre. Ko aty guasu ndaha'éi oimeraẽ mba'e. Ha heseve rome'ẽ peẽme ore aguyje añetetéva, peteĩteĩme pejepytasóre noõvusu kurusu veve gua ykére, ha pemombarete pemombareteve hembiapo. Peipyhy peteĩ teĩva kóa pyti'a jegua, jehechakuaa ijyvatevéva ko noõvusu ome'ẽva ipytyvõhára tuichavévape, ha'e ñande verapy rechaukaha. Ko che ñe'ẽ ipahápe ahechakuaava'erã tuichaháicha upe mbarete oipytyvõva'ekue noõvusu kurusuveve guápe, upéva hína Paraguái yvategua pu'aka motenondehára General del Aire Arturo Javier González Ocampo, omoneĩva'ekue umi tembiapo rojapova'ekue yvate ha yvýpe, aguyjevete nde jepytaso ha rejeroviahaguére cherehe. Karai mburuvicha Estado Mayor General de la Fuerza Aérea, ruvichakuéra rendota de las grandes unidades ha maymáva sãmbyhyha che aguyjeve avei orepytyvõrõ ko noõvusu ñemombarete ha ñembokatupyrýpe. Ha ko'ãva tapichakuéra oĩva che poguýpe, ame'ẽ peẽme che aguyje peñeha'ãre ára ha ára. Maymáva tembiapópe ary pukukuépe jahekávo teko marangatu ha ñande novusu mbareteve, mbareteve. Che py'a henyhẽ vy'águi. Che aguyje hypa'ỹva opavave ore pytyvõ va'ekue, oĩha guive tuichavéva tetã michĩvévape oikuaauka, ohechauka ha ombotuichávo ñane motenondeha. Ajerure Tupãme tañanderovasa ha ajerure Miguel Arcángel marangatúpe oñangareko hag̃ua ñande rehe peteĩteĩvare peteĩteĩvare oĩva ko noõvusúpe. Opóva kurusuvevégui vy'apave ñande árape. Miguel Arcángel marangatu oresãmbyhýkena, aguyjevete enterovéape.